Hello everyone, moi Yang Jamir, Jamir Mungam next vlog te sob manu ke welcome kuri ase aro Isor morom salam janai di ase dei. Aji la video te moikhan janibo etu surgical stapler na. Ajikali tu hospital dangor dangor sob te etu surgical stapler tu he use kure na. Tu etu bi surgical stapler tu ki ase aro etu laga bhal tu ki ki ase, etu bi janibo aro etu price tu kiman kiman thake na, etu khan janibo de. Aro tu aro etu surgical stapler tu bhal hobo na etu moikhan normal etu stitch kure, etu duita tu kuntu bhal hobo na, etu bi olop janibo. Tu etu surgical stapler tu etu ekta moikhan normal etu he stapler thake, etu nishina ase same na. Tu etu normal wala tu ketia moikhan paper khan te na stapler kuribo na pin maribo, etu time te yate etu tu back support thake to na, hoile bi yate surgical stapler te tu etu back support nathake, moi khuli na thakabo piche te ena ase, nohole tu etu same ase de. Etu laga bhal tu ki ki ase koile tu, ek number one te etu time tu bishi save kuri de na. Ketia moikhan etu normal etu stitching kuribo, etu thread ase aro needle ase, etu pra silai se koile tu, etu pra tu ekta dhaga mara time te etu stapler tu le panchta chheta bi pin mari dibo tu stapler na. Tu time bishi save kuri de, etu ase de bishi bhal tu, time bishi bachai de na. Aro etu huru huru hospital te tu use nokore etu na. Kile mane etu bishi dam ase. Ekta te etu 1100 something ase na. 1100 pa loi kena 2000 tak laga bi ase etu na. Bishi dam ase. Aro tu aro etu one time use he ase na. Etu normal khan nishina etu paper laga etu stapler khan nishina mari thakibi pin shibole aro halibi na. Etu khan tu ena ase, hoile bi etu tu hoile yate pin hali kena thake tai, 35 thakibo yate. Aro etu khotom hobi nohobi khuli shibole etu tu pelabole ase na. Aro etu misha mishi nokole etu ketia surgical hobole thakibo, etu time te OD room te jai kena he khulibo aro use throw na, etu he ase. To huru muru hospital te tu hoile etu sabi, etu khan tu hoile 300, 400 para eni sob ahi jai na. Etu karne etu he use kure. Aro etu tu bishi dam ase, huru muru tin bar char bar stapler kurile bi tu etu tu 2000 something ase, tu bishi mehenga ho jai na, etu karne etu use nokore de. Huru huru hospital te tu etu ase. Aro etu ekta bhal tu aro etu ki hobo, normal etu khan para silai se koile etu tu moikhan gao te lifetime karne etu thaki rakhi de to silai kura na. Hoile bi etu stapler tu mari se koile etu para tu ketia bi gao te thaki narakhe de. Etu ekta bishi bhal ekta ase na. Aro etu sabi etu same he ase. Etu normal etu khan para sila nishina etu pin maribo, etu piche te etu time to time dressing kuri thakibo aro ek hapta nohole etu ek hapta opor piche te etu khan tu, etu khan bi silai tu khulai dina, etu khan nishina etu bi ekta special device thake he, etu para etu pin tu ulabo na, eneka ase. Aro etu kola para loi kena niche te sob body te istemal kuribo paribo na. Aro etu gao mangso bitor te toh etu use nokore. Etu tu mangso bitor te toh eni thread para silabo. Hoile bi etu bahar te toh sob te jaga te use kuribo paribo. Aro etu sida sida kati na etu jaga te he maribo de etu. Nohole tera mera te toh etu maribo de napare na. Ena ase. Aro etu kan laga piche te ena side side te yate bi mangso ase, etu khan ena bishi. To tate bi maribole pare. Face khan, matha khan te toh etu use nokore de. Etu ekta bishi bhal ekta ase. Aro etu moi khuli kena dikhabo. Etu sabi etu use kuribole bi bishi easy ase. Sabi enaka he thake. Sabi etu dikhi ase, etu pin ase, etu 35 thakibo yate pin na. To etu ena kurina yate rakhibi aro etu dabai se koile tak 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 eni pressure para he pin tu khusibo na. Ena ase. Etu use kuribole bishi bhal ekta ase. Hoile bi etu, ki kobo, bishi dam hoa karne he huru muru hospital te tu etu bishi use nokore na, etu he ase de. To moi etu etia apni khan ke dikha bole karne hi khuli dise, upai nai hoise. To etu ene moi ekta mari dikhabo de, paper te de. Etu kina maribo koile, to paper khan toh fold kuri dibo. To ene yate sila, yate kiba kuribole ase koile toh etu mangso ase koile ena kuribo aru etu piche te tak jaise. Etu paper hobo na najai he. Phasi ase paper hobo na. Ena kurina, jaise na, enakai maribo etu. Ena rakhibo. Tak pressure. Enakai ase de. Use kuribole bishi easy ase. Aru etu use kurise koile etu kot kot hoile bi silai silai dagi ekdum narake de. Bishi bhal. Etu ase bhal tu na. Tai laga bhal tu. Aru etu normal khan para etu khan para silaise koile etu dagi tu sob eni kot kot hoile bi dagi tu rakhi de. Lifetime karne ase, lifetime karne dagi tu rakhi de. Etu ase de. To aji la video tu iman e kuribo. Bhal lagise like kuri dibi, share kuri dibi, aro bishi gorom ase, paki ase. To next video bi joldi anibole koshish kuribo. To channel te kunuba notun bi ase koile to subscribe bi kuri dibi de koina janai di ase. To chalo, bye bye.